Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng selleng engkae hadir jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba sampai detik ini, subuh ini, kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat, yaitu nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, nikmat iman, nikmat hidup. Sininna silessureng selleng engkae hadir. Nikmat ini, nikmat kesehatan terutama, kedai di gurutta alat darajat adalah yang paling tinggi nilainya. Nasaba iyaro adisingengnge, disingengnge. Biasa engka sahabat, ini sering saya sampaikan, engka sahabat lokko Nabitta makkutana langsung, kada kegaro pariladoangeng makanja atau welladoang paling bagus. Mana yang paling bagus kalau kita berdoa? Nabitta podangngi ro tae makkada, ko mella doakko, engka aga-aga dua aja lalo na de mapomani millau. Kegana antas alallah rabbaka, ilokko Puang Allah Ta'ala, sarekko mangngi al-afwa, naddampengeng dosamu, itu yang pertama, dosa. Padegaga tau de namadosa. Mega dosata, sumberna dosa e makkaega, dari penglihatan, dari telinga, pendengaran, dari tangan, dari mulut, dan sebagainya, banyak. Yang kedua, aja to na de millaui naseng Nabitta. Al-afiyah. Adisingeng itu. Aja macapa-capa iyaro. Ko mella doakko, ikuti itu. Ada satu kisah ini, sidi makkunrai, iyaro makkunrai. Dia berdoa kepada Allah, minta supaya diberikan rezeki. Berapa rezeki dia minta? 4 miliar. Mella doang ko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, alekka dalle 4 miliar, iye de namarejji wakkaresoi." Iyana pura massempajang, dia siro nilai. Alekka dalle. Berikan saya rezeki. De nillau kesehatan, de. Iyaro bawang nillau. E Puang, alekka dalle, Puang. 4 miliar. Iya de na mawata wakkarese uruntu iyaro. Nakabulkan Puang Allah Ta'ala iyaro parillanna. Apa iyaro pura massempajang nilausi. Ya tuda-tuda massikkiri nilausi, alekka dalle, Puang. Ya. Aga kajajiang? Apa de nillau kesehatan? Itu anaknya orang yang minta itu, engka anakna nillau, anak cadiddi. Itu mengalami tabrakan. Iya. Iyaro wettunna mengalami tabrakan, ya, dia mendapatkan santunan 4 miliar. Ya, runtu'i. Itu. Anakna korban untuk mendapatkan 4 miliar. Maga de nillau, apa coba nillau kada ale tokka adisingeng siba keluarga, Puang, anakku aga. Ya, tentu dia diberikan. Bukan melalui dengan kecelakaan yang dialami oleh anaknya. Inaro nakkeda Nabitta, ko mella doakko antas alallah. Aja lalo na de millaui kesehatan dulu. Kesehatan. Dan jangan tidak diminta juga Yaddampengeng dosa. Apa idi lokko mai massempajang subuh, nangi samaturu gitu. Saga ya samaturu ri, puraki massalamualaikum, yakkali mai sappuru tappai, agai pau, astagfirullah, dampengekka. Jadi kesehatan penting. Ini nikmat yang diberikan oleh Allah. Mari kita pergunakan itu untuk mendekatkan diri kepada-Nya. Sininna silessureng selleng ke hadir. Tadi malam, ronna wennie uka-ukai HP we. Uruntu ikoro ada yang naikkan bahwa telah berpulang ke rahmatullah salah satu gurutta yang pernah sini berdiri, niga alena gurutta Haji Doktor Abdul Salam Tarabbi di Pinrang, berpulang ke rahmatullah. Ya. Beliau adalah ulama yang banyak ilmunya. Maega paddissengenna, dia juga adalah Ketua Majelis Ulama Kabupaten Pinrang. Jadi, mari kita bacakan dulu Fatihah untuk ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya kana. Ila ruhi Ustaz Haji Abdul Salam Tarabbi. Al-Fatihah. Terima kasih. Mudah-mudahan beliau, insya Allah, husnul khatimah. Apa iya ko engka tau mate, dua rupa tu. Ya, ko mate tau. Engka tau mate husnul khatimah. Engka to tau mate su'ul khatimah. Iya ko makkedai te husnul khatimah, iyaro tau matewe tau naccappuri deceng, tau mope. Iya ko makkedai su'ul khatimah, iyaro tauwe naccappuri ja. Ya, termasuk tau macilaka. Tapi alena di gurutta, Masya Allah. Mappammula mabiccu, itu adik kelas saya di pesantren itu. Iya, pergi ke Mesir, apa, lisu, paddisseng, matteru. Nakkeda Nabitta, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Niga tau melo mappunnai anyameng-nyamengengnge ko lino, fa arada. Podangngi, natuntu paddisseng, alena tuntu paddisseng, matteru. Sampai meninggal dunia. Kenapa saya katakan sampai meninggal dunia? Apa itu paccaramai selalu membaca, menuntut ilmu. Wa man aradal akhirah, nigi-nigi tau melo mappunnai, ya, anyameng-nyamengenna akhirah, fa alaihi bil ilm. Podangngi natuntu paddissengeng. Wa man aradahuma, niga melo lino akhirah makanja. Podangngi natuntu paddissengeng. Alena gurutta, Masya Allah, luar biasa. Jaji alena gurutta husnul khatimah, insya Allah. Engka to yaseng su'ul khatimah. Naccappuri ja. Apa iya nabbilangngi agamata, innamal a'malu bil khawatimi. Amala itu yabbilangngi paccappurenna, paccappurenna. Tania pammulanna. Iyatu saba ko to massempajang, sujud terakhir, ya. Aga yella dong? Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah, ipe. Paccappurika matu iya sibawa husnul khatimah. E Puang, Allahumma rzuqni taubatan qablal maut. Ya, yang kedua, tellu tu ilo. E Puang, pakkedalleki ka kasi toba ri wettu depa ka umate. Ya. Pakkela itu. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik wala taatik. Ya. Ilo tu iyaro sarekkoammeng iyaro yang bolak-balikkan hati itu. Apa tette i Puang Allah Ta'ala atitta untuk mattomaling ri alena, mendekatkan diri kepadanya. Ya. Sininna silessureng selleng ke hadir. Yabbilangngi iyanaritu paccappurenna. Ri lalenna kesempatangnge meloka palettukeng. Apa engka yaseng husnul khatimah, engka to yaseng su'ul khatimah. Husnul khatimah iyanaro isappa maneng. Su'ul khatimah iyanaro maladde iyanini. Iye meloe wala siapparingerrangeng dalenna kesempatangnge, aga nassabari tauwe nasu'ul khatimah. Aga nassabari tauwe naccappu ri ja. Makkeda anre gurutta, asbabu, saba'na su'ul khatimah arba'ah, engka eppa. Engka eppa nassabari tauwe naccappu ri wija. Eppa aga-aga nassappu ri ja. Jaji iya gaga parellu ininniri. Aga iyaro nomoro siddi naseng Nabitta, at-tahawudu bis-shalah. Naccappu ri taeja nomoro siddi, iyanaritu kalau dia menganggap remeh salat. Naanggap biasa sempajang. Itu jaga ko naccappu ri ko tu ja. Banni tau yang kamu ko bolana de nalo masigi. De mato. Naanggap biasa mi iyaro mabbere jamaah e maga. Padahal iyaro mabbere jamaah e di arane wajib itu sitongenna. Ya, ko kata menganggap biasa itu, itu salah satu penyebab bahwa orang itu nanti pasti, ya, su'ul khatimah, naccappuri. Cappuri. Banni tau jama-jamanna mopa naurusu, tokona mopa naurusu, galunna mopa naurusu, dare'na mopa naurusu, pendekna. Ya, jama-jamanna ko kantoro. Banni tau de, iya baru. Ini orang nanti katakan bahwa ini orang, menurut anre gurutta Tepandite dalam salah sebuah bukunya, bahwa itu orang nanti kalau meninggal bukan husnul khatimah. Jadi tita-tita iyaro ko engka tau pagawai ga, paggalu ga, banni tau na tuli engka meppi ke, kada iya matu amateanna tena cappuri ja. Ya. Cappuri ja. Tapi iya ko maladde napakaraja sempajanna, masya Allah. Pada-pada maneng idi engka kilo massempajang subuh, kanjakenna tinri to moto. Dia massempajang subuh. Nanti di akhirat itu, orang yang selalu salat di masjid, massempajang ke masjid, itu malaikat pun kagum malaikat. No, malaikat heran to. Iya, wettunna ibangkitkan matu ku sarimonrinna Puang Allah Ta'ala, ibangkitkan, dibangkitkan semua. Malaikat e kagum, "Man anta?" Niga iko? Niga je itu iko? Magi nakkeda niga iko? Nggih. Nasa wujuhuhum kal kawakib. Iya, pabbere jamaah e, pabbere jamaah e, wujuhuhum kal kawakib. Patokko matu. Pada-pada di matu, tappata, kal kawakib, pada bintang-bintang. Jadi heran malaikat e, "Man antum?" Niga iko? Kada ana ummat Muhammad, iya umatna Nabi Muhammad. Aga mapigau ko lino nengka makkotu tappamu. Iya. Mappada bintang-bintang ni. Luar biasa. Kertai mapattamana tappana iku pada bintang. Ama, ma amiltu. Aga mapigau. Nakkeda, "Iya ko banni tekko masigi e, usalai manenni agagaku. Tidak ada lagi yang saya. Toko satu. Semua usaha tinggalkan." Iyana yalekko Puang Allah Ta'ala, masya Allah. Pada-pada ditinggalkan tempat tidur yang empuk kita tinggalkan. Kenapa? Orang azan di masjid. Wujuhuhum kal kawakib. Yalekki ko Puang Allah Ta'ala matu ipatuppung okko kal kawakib. Pada bintang-bintang yang cemerlang. Masya Allah. Di situ juga ada orang lebih baik lagi, lebih bercahaya lagi. Kenapa? Wujuhuhum kal qamar. Iyaro tappana padai accayyana uleng. Makkutana malaikat, "Ma amiltum?" Aga mapigau iko ko lino nakkotu? Waseng iyaro bercahaya yang seperti bintang-bintang, kamu lebih bercahaya lagi. Kenapa? Pekko carana? Makkeda iya ko lino. Maladde wettu tue sengnge sempajang. Engka memang na jenne'ku nappa battau. Masya Allah. Pokokna makkega tau tamani masigi nappa battau, masya Allah. Itu orang nanti masa luar biasa. Iya. Ikut engka memang na jenne, nappa tello massempajang, masya Allah. Kal qamar, wujuhuhum, kita punya wajah nanti dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kal qamar, seperti bulan purnama, masya Allah. Heran, ini malaikat yang heran. Ada lagi satu golongan yang lebih terang daripada itu. Yang mana itu? Wujuhuhum kasyamsi. Wujuhuhum kasyamsi. Iyaro tappana mappada matanna essoe. Masya Allah. Aga ko mapigau ko lino, ma amiltum fid dunya, aga pigau ko lino nakko tu tappamu kanjana. Melebihi itu yang dua. Dia mengatakan, "Saya sudah di dalam masjid orang azan." Kami mana pilala masjid napa batal. Masya Allah. Ini orang menganggap bahwa salat itu penting. Dena pada iyaro tanda-tandanya orang yang matinya nanti adalah su'ul khatimah, tahawunu bis shalah, maladde nacapak-capak yasengnge sempajang. Banni te de nakedo. Iya. Apalagi ko bottingnge. Iya, ramatu mappasijama. Iya, maccapak-capak itu tanda-tanda bahwa ini nanti su'ul khatimah ini. Berarti banyak orang begitu. Padahal iya satu penentu. Nigi-nigi tau pakanjaki sempajang. Ya, bahkan ka yaseng ada ulama besar namanya Abdul Hamid, salah seorang pun pemimpin pondok pesantren, ya, di Jawa itu. Aga naseng. Siapa orang salat subuh, massempajang subuh. Iro tau massempajang subuh. 6 bulan saja itu dia salat subuh, mabbere jama. Kalau dia tidak dapat keberkahannya, agi-agi mapodaka. Miko milado, terserah. Kenapa? Karena kedahsyatan daripada salat subuh, pada-pada dilakukan. Ya. 6 bulan, nah, setengah tahun. Ya. Ya, ko de maruntuk keberkahanna salat subuh. Agi-agi mapodaka. Ini pimpinan pondok. Ya. Sininna silessureng sellekeng ke hadir, jadi nomor sidi, iya parellue, iya tutui sarekkoammengngi nairuntuk riasengnge husnul khatimah. Ya, naccappuri deceng, pakanjaki sempajatta. Iya, bere jamaah dan sebagainya. Agapi yang kedua, tanranna tauwe, ko iyaro te pasti matu amateanna naccappuri ja, iyanaritu wa uququl walidain. Iyanaritu, ko dena makanja okko tu duae pajajianna. Pak, idi engka maneng indo'ta, engka maneng ambo'ta, tapi tidak pernah, ya, berbakti kepada kedua orang tua. Dena makanja hubunganna sibawa indo'na, dena makanja hubunganna sibawa ambo. Iya. Malleppe tauwe, de engka nakiri-kiringengngi daging indo. Apalagi amplop. Iya. Ada kedai ande gurutta. Engka dua aga-aga maka ladde napopeddi indo'e. Indo'e, engka dua aga-aga maladde napopeddi. Lebih sakit dibanding waktu dia melahirkan. Biasangi mapeddi wettunna najajiakki, mapeddi piero. Ini orang tua ini. Yang mana itu? Joko purai malleppe tauwe, engka maneng bali bolai kuro anakna kasi anu. Alena dena kenna lao nacelle-cellengi indo'na ambo. Lakkainna bawang naurusu anak. Padahal, ya, itu pertama. De kenna lao celle-cellengi indo'na, de kenna lao celle-cellengi. Itu sakit, lebih sakit daripada melahirkan. Ko massu iyaro indo celle-cellengi, kawanang anakna tau kasi. Marko si anakku de gaga. Dia hanya mau dia datang melihat wajahnya langsung. Meminta. Itu sakit, sakit. Ya. Padahal dialah melahirkan kita. Dia mengandung, dia menyusui, dia membesarkan, dia mengeluarkan banyak, tidak sedikit, untuk mengawinkan kita. Kenapa setelah kita kawin hanya memperhatikan istri, tidak memperhatikan ibu? Bukan berarti dilarang memperhatikan istri. Sangat juga dianjurkan. Tapi jangan lupakan ibu. Itu tandanya orang yang begitu, itu nanti matinya pasti su'ul khatimah. Nasaba ridallah fi ridal walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, pole ko riona kedua pajajiatta. Mau makanja sempajatta, mallo lisuki umrah, pasti dekkata makkega durhaka terhadap orang tua, tidak ada arti. Oh, mega sempajatta de katelle. Iya. Ko manu masigi mabbere jama, tapi ko ki indo'ta madoraka. Naudzubillah min dzalik. Agapi yang kedua, maladde napopeddi indo. Iyanaritu ko ibali-baliwi indo. Mapeddina iya wettunna dia melahirkan. Ibali-bali, itu mopi indo'na. Nabali-bali indo'na, nagerra-gerra indo'na. Inilah orang yang perlu kita berbakti. Nasaba okkiro monro. Ya, riona Puang Allah Ta'ala. Ya. Allah akan gembira kalau ibu dan bapak kita gembira. Agapi, ya. Yang ketiga, nassabari tauwe nasu'ul khatimah. Iyanaritu, utakko dia mengkonsumsi khamar. Ya, khamar. Atau dengan sejenisnya. Itu pasti su'ul khatimah. Jadi, ko engka parinung, iya, parinung. Iya, aja tareppe ko tu. Itu nanti matinya itu orang, tapodami mana kada. Ini kalau dia tidak rokok, pasti matinya adalah su'ul khatimah, nacappuri ya. Al-khamru ummul khaba'is. Ya, al-khamru, ya khamar, dengan sejenisnya yang bisa menyebabkan orang, ya, mabuk atau hilang. Itu ummul khaba'is, indokna, indokna jae, khaba'is, indokna. Ya. Dena gaga yase'na. Ako kada indokna, ambokna mani itu yase'na. Indokna ini ibu. Kalau ada orang sejenisnya apa saja bisa merubah dia punya pemikiran. Itu su'ul khatimah itu orang nanti. Yasengnge su'ul khatimah, nacappuri ja. Cappuri ja. Mo mega deceng purana pigau. Apa iya bilangi paccappurenna. Iyaro sahabat tuli lau. Lau itu. Alinga kasi. Husnul khatimah. Ya. Ummul khaba'is. Ada satu orang. Ya. Kasi di makkunrai. Iyaro makkunraiye engka aroane napoji. Makkunrai cantik, hartanya banyak. Ya, mega waramparanna ro makkunrai. Tapi dia mencintai seseorang laki-laki. Ya. Iye makkunrai dia ingin sekali sama laki-laki ini. Melo ladde okkoro. Jadi nasappar cara bagaimana caranya dia bisa berduaan ketemu. Ya. Pekko carana nawedding kasi bawa iya tau ketemu. Napassadiang gaga. Di dalam itu engka manenni rupa-rupana pura gaga. Ya. Sipa dua kalau ada kamar, iya ro, arone sibawa makkunrai. Iya arone pagama, iya arone sempajanna maka kanji. Ya. Tapi makkunrai, memang perempuan itu yang paling cepat terpancing. Nanti kalau Dajjal turun itu, Dajjal turun, yang paling banyak terpancing masuk aliran Dajjal adalah perempuan dan anak-anak. Itu paling cantik karena dia selalu diiming-iming, ya, apa yang dia inginkan. Ya, mega matu tu, engkai matu Dajjal turun, itu yang paling banyak digoda itu adalah wanita. Makkunrai paling banyak. Jadi sipa dua iyewe, aronewe sibawa makkunrai kelena kamarai. Iyaro makkunrai napau langsung ko arone, "Saya sebenarnya sudah lama mita ladde na meloka sibawa iko sideppe." Nakkada aja, lo Allah tu sempajakku. Lo Allah puasaku, dega wella sidik kami siro arone pas, jangan. Kita berdosa, dunia ini hanya sementara, kada de. Palalo Cina, kada de. Apa ngewa? Makkunrai melo, arone cia. Iya. Gangkanna makkada iyaro makkunrai makkokkoe, o pappitte dua. Kada aga mapappittereng. Kada ke malebbireng minung iye hamar ewe, atau kita bersama-sama berduaan. Tappa engka iyaro arone makkada, "Lebbini iyaro hamar e, apa iya iyaro hamar e wae. Daripada iyaro bersina ki, iya ko bersina itu." Tappa engka akkala kai, "Lebbiwi hamar e doana. Daripada ini saya." Nakkada lebbirengngi hamar e neko. Kada silakan. Pura ninung hamar e mabuk, cappuri, dia juga memperkosa wanita itu. Naperkosa toi. Ciddimi najama, najama maneng. Iyanaro nakkada, "Al-hamru ummul habais." Naiya hamar itu indokna jae. Indokna jae. Yase'pi na persinaan, yase'pi na perjudian, yase masalah. Itu indoknya. Jadi, nengka tau ko tu ya, ini orang akhir hidupnya ini orang. Mari kita doakan supaya bisa dia tinggalkan itu semua. Illa dong, kita tinggalkan. Ko engka anakta terlibat, ko ya illa dong. Ya doa orang tua terhadap anaknya itu, insya Allah diijabah oleh Allah. Agapi, Yang keempat, nassabari tauwe naccappuri ja, iyanaritu menyakiti sesamanya muslim. Iya. Menyakiti sesamanya muslim. Maderri ya karena kecemburuan sosial, de napaja napau-napau iyaro bali bolana sahaba'na, padahal de nakko. Oh, yanu makko, manu. Pendekna itu menyakiti. Hati orang yang selalu disebutkan kejelekannya itu, itulah sakit. Peddi nasedding. Dan orang yang menyebutkan kejahatan orang lain itu, itulah soponrengi dosana iyaro te. Al muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Kero hadis ya. Al muslim, yaitu diasengnge aleta selleng, harus kita selamatkan. Selamatkangngi padatta selleng, min lisanihi, pole okko, ya, ucapan-ucapan. Ya, maka toi ka tau, ya, dipaje nakkona, tappa napakkoani, kena makko ya, makko memang tu. Iya deh, padahal belum. Iya. Nah, iyana terjadi makkokkoe make. Iya. Mega terjadi. Wa yadihi, limanna makkoto, dia menyakiti sesamanya, magi nakkeda nala anunna de napaui. Iya. Mapeddi to perasaanna tu, iko kata gaganna, yala gaganna, de nipaui, peddi pa perasaan, weh, engka muka maja de mapodang. Iya ko pau taddua mo makko tu, namo tellu ale tu, ko yang penting paui. Iya, weh, lo malo ikoro. Loka makko tu. Iya. Mega makko, bro. Mega. Ini orang su'ul khatimah. Su'ul khatimah. Iya. Pasti ya, mate matu naccappuri ja. Oleh sebab itu, perlu dihindari maneng ya. Hindari. Ya. Terutama mengenai masalah sempajatta, taro makanja. Ya, sempajang. Idi arone terutama, pakanjaki berjamaah, apa 10 mi tu aga-aga nassabari. Menurut Andi Gurutta ini sudah dirumuskan dengan hadis-hadis. Dan ko hadis irita makkeda engka mi 10 aga-aga nassabari na dina wedding tello mabbere jamaah. Iya ko detto gaga iyaro lo laloko. 10 aga-aga nassabari. Iya ko engka iyaro, de nawajiki ki lo mabbere jamaah. Nako di boleh massempajang. Kegana nomoro siddi, ko malasaki. Itu ko malasa itu. Wa in kuntum marda, ko malasaki. Kono bolata tassempajang. Aja na talo masigi. Apa kalau ki masigi mesa maladda lasatta. Ko kamai lalang tabu. Ko kamaki ro nakennaki lasa. Na iya agamata nacacca narekko ya, kita mau membinasakan diri. Apa itu agamata itu, tania napato Puang Allah Ta'ala batena. Okko idi. Kedahi, iko de mulle tettong itu dakko massempajang. Alko kadera. Ya, bahkan nasuroki liu. Ya, apalagi ko malasa ni. Ya, masih. Jadi wedding de ko malasa itu. Tapi iya ko malasa-lasa cedde mi, na iya nalala cedde tosi itu, tetep bisa makkeda membahayakan. Iya ko malasa-lasa makkeda, ya, gula mi umpamanya apa, ya, wedding mo jokka-jokka, yarega kolesterol wedding mo igi. Aja to sini ya lalasa. Iya kada stroke. Padahal iya. Keni boleh masa apa aja. Pak lo kamaki okoro na kennaki. Ya. Aga pi yang kedua, wedding di telo mabbere jama ko masigi, napalalo anre gurutta to panrita, iya dari itu ko bosi loppoi. Ya, siloppoi. Bahkan pernah kejadian dalam hadis itu. Ipodang Ibnu Mas'ud, makkeda, "He, tambaiwi," makkeda, "okkono bolamu massempajang." As-salatu. Ya, kono bolamu massempajang. Itu kedua. Nomor tellu, nassabari ni, ya, weddikki massempajang okko bola, yaitu makanan sementara sudah ada dihidangkan. Engka nanre, iya melo, melo dianre. Iko makkasamangi nanrewe, sempajangi nanrewe jolo. Nanre. Iya. Begitu kita dianjurkan untuk salat dengan khusyuk, apa iya ko massempajang itu liningera kada wae. Ko silempu muka dia mati sambala goreng. Anre memang ni napa ko massempajang dia nama pikiri. Iya, iya. Yang di gurutta napalalo ero. Kada jangan dulu salat. Kalau bertemu ini yang dua, salat dengan makanan, makan dulu baru salat. Iya, napalaleng de gurutta iyaro. Wedding de to mabbere jama, kan deno. Deno, matu. Agapi yang keempat, wedding de talo masigi massempajang, yaitu mabbere jama sibawa jamaah, iyanaritu kalau kita didesak oleh BAB aga senna, melo teme, melo ibuang air besar. Ini aja tosi makkada, "Taroi perreng, oi." Massaukai de to nana sessempajang. Loko yolo okko WC we, nappa maddu aja nama aja malari. Ko hape madapi, alhamdulillah, de pe ga madapi, de mamadosa nasaba ini. Ina palalang di gurutta. Ini Nabi mengatakan, kalau bertemu ini, itu dilakukan supaya kamu khusyuk sholat. Ya, Pak, ko tappa massau nengkalinga mana te, mengganggu mana itu tuh. Kena weh. Ni kena, biasa ka makkoro. Iya, engka makkoro biasa. Iya, lettu biasa wakkutana kada madin nalo masigi, dah kadang ke biasa kajajiang aja. Kada aga, dah kada mattengnga massempajang noni, sijello-jello te, nalena apa ijello. Dena kenalo na masigi. Siri. Mungkin salah satu ini hikmahnya. Dena kenalo masigi, dena kada madin nalo masigi. Padahal bini na mabbere jama, na kada maki biasa. Wah, masya Allah. Iyaro andi gurutta hadis sahih betul-betul. Ya. Apalagi yang kelima, iya bahaya tu, ya. Iyanaritu orang yang sudah makan bawang, pura manre lasuna. Artinya apa? Iya tau mabbaui sumpanna. Itulah dianjurkan orang yang pakai apa sana, sikat gigi, aga sana, oleh Makkah. Ya, siwak. Supaya itu hilang semua baunya. Itu sahabat ko massempajaki, kui baca assalamualaikum, aja tagiling. Purapi makkada assalamualaikum, napaki giling, apa iko makkadaki assalamualaikum, taperru maneng iro kursi. Wah, panrasani, ko dipeta. Ko assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napaki giling. Begitu yang diajarkan di dalam fikih. Jadi itu deh, itu hikmahnya itu. Aja tu saya, "Assalamualaikum warahmatullahi," weh, apa anrasa itu kasi. Anrasa. Apa maderri to je tu tau engka mabbau anu, de nasedding. Nakkeda mabbau. Tau e pappau, inilah dianjurkan. Jika pura manre bawang atau yang sejenisnya yang bisa mengakibatkan dia punya mulut berbau, sholat di rumah. Apa mengganggu tau? Ini orang mau khusyuk sholat. Agapi, yattatti makkeda wedding ma, ko de aja na masigi. Kono bolang massempajang. Makkeda magai, kada malampe ladde bacana imang. Ah, maka lampe. Iga batti na lampe? Ya, Suratul Baqarah nala. Nje nappa sujud. Aja na malokko na bolang, apa ini pernah kejadian. Ya, engka tau makkoro, massempajang, imang, kebetulan imang hafalan Quran. Dia nalai Suratul Baqarah. Cellettu, dia pisahkan diri dengan jamaah. Iya. Alena matteru roko maga masuk napalo mallaporo ko Nabitta. Wettunna mallaporo ko Nabitta, yang disalahkan yang mana? Yang disalahkan adalah imamnya. Kan ini betul. Kalau memang jangan terlalu panjang. Itu saba imang ji ko to idi, ko to imang gili ko jelo munri mita iyaro ne. Kore. Itu kata matoko tu. Itu kata, ko aja ni malampe ladde, jangan. Iya, disesuaikan, apalagi ko di persinggahan tuh. Mika terlipat ke si anu, ya. Jangan, dia, oh, ada ini. Itu hikmahnya salah satu. Kata itu ya, perlu kita sampaikan kepada majelis ulama. Dua tellu tau makkutana, iyaro yang, ya, kada, ya, siddi mani je nasa ya, kalau ka mabbere jama, de wissa bettuanna kada aga. Nah, kada ko giling mana kada sau, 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 akhir sau. Sau supu pa kada kawina, suara pakanjaki sabta dan apa, abbicara ugi bawang no jajan apa sara, Pak, itu bahasana miara. De, di naipahakko iyaro memang apa? Sau, sau supu pa ko painna tassu, tassu minta maaf. Aga je iyaro. Itu bukan salat, itu perintah kepada jamaah supaya ko melo ko sempurna anumu. Tatulunga, tapalempuri jijita, ko meki sempurna sempajatta, makkira akatana iyo. Dan iya meni tiada wissengngi apa napa bahasa Arab itu. Semestinya Pak bicara lagi, Pak bahasa Indonesia. Apa iya ra, napa iya mak bahasa Arab, Pak oke Saudi. Iya dia ko mai Pak bicara begini. Tapalempuri ini tadi. Iya. Ya, taparapai. Itu suku sempajatta insyaallah. Agapi. Jadi nawedding malampe ladde. Bettuanna malampe ya. Iyaro pada-pada pilna hadis iruntu, Suratul Baqarah nala. Ipalalo ko Nabitta makkedae, "Cocok iko, salai ko makkiro, iye imangnge salai." Nabitta pawiro. Jangan terlalu panjang kalau jadi imam. Aja ne dijala patokan, jamaah yala patokan. Ya, kero. Jago. Apalagi yaitu wedding massempajang okko bolae, ya, narekko ada sesuatu yang memberatkan, ya, memberatkan. Kega, iyanaritu biasa mabela bolata, pole masigi. Wedding kana, kada aja na tala masigi, mokka tu bela. Konaro, bisa itu laki-laki diberikan, ya, usur, ya, dega banjiri dan sebagainya, ya. Selanjutnya, yang kedelapan, wedding massempajang okko bolae, iyanaritu kalau ada sesuatu yang membahayakan diri kita. Engka aga-aga wedding, ya, hewan, ya, umpamanya, ka hewan buas, ya, banyak itu. Ya, kan. Selanjutnya yang kesembilan, weddikki massempajang okko bolae, napalalo agamata, narekko ada sesuatu yang membahayakan orang lain. Kada kalau ka ukur bahaya, kasi ukur. Kenapa? Karena ada kita punya penyakit. Engka lasatta, ya kita orang iko nalele, iyaro jamaah e isibangnge massempajang berjamaah. Ini napalalo agamata. Maka dokkono bolang massempajang. Aja namalokkoro massempajang. Apa lette kamai lasang, pada-pada ini kalau corona umpamanya, ya kita harus pakai masker semua salat, itu dianjurkan di rumah. Kalau di masjid, kasih, ya, kasih apa namanya, jarak. Yang terakhir, wedding massempajang tauwe, iyanaritu kalau dia mengkhawatirkan akan muncul bahaya. Ya, ka bahaya muncul ri ini. Jadi 10 agaga napalaluki agamata massempajang okko bolae. Salah satunya adalah sakit, kemalase. Sina silessureng sellekeng ke hadir, saya kira makkonire. Apalettukengngi, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.